Good morning, students. Tini ang narong slide jak ko thama ni short ko di chapter ti ang tini narong bujok nai. To student narong ko kaham ke o chapter no ba o short ko ti ni ko thama rong no kaham ke buji nyadi. Tang narong sudo ko bukha simi sal khana nai. To students kaham ke khana nyadi. Jara kasho chini barat hawo jat kotar chikon hnai raja rubjagai phaimani. Jora kasha tongo students chini barat hawo jat kotar chikon hnai raja rubjagai phayo agini siming no. Jat kotar chikon hnai hodawo rikhlai tongmani jarawo jat kotarok jat chikon rok no sak nangthai atai je mantui kusupmani rok nukjago. To jat kotar hnai sini mana hodawo rikhlai tongmani jarawo no hai jarawo no jat kotarok jat chikon rok no sak nangthai atai je mantui hono sawo ta je mantui kusupmani rok nukjago. To Munshi Premchand bai swijak sorgoti kothomao dukhimuchi busajak sikli no kainani hanai Goshiram Pandit no saljora kaham nairna ba kobunga thanga. To Munshi Premchand bai swijak sorgoti kothomao dukhimuchi hanai khorsa tongo bo bini busajak sikli no kainani bagai Goshiram Pandit ni nogo thanga mane sal kaham nairna bagai bini busajak kainani bagai bo sal kaham no hanai ponjikarok nairna bagai dukhimuchi Pandit ni nogo thanga. Pandit ni thani yak buksa thangai manyaba jabra phalai chanai dukhimuchi Pandit ni musuk ni bagai jabra polsat langai thango. Tamon hunke Pandit ni thani yak buksa thangai musangya hanai dukhimuchi tam khlakya bo jabra phalai chanai ba bo jabra polsat langai thangka Pandit ni musuk ni bagai. Pandit a jabra no bini musuk khajak ni karawo no berawoi ready hnai dagi mani ulo dukhino bini nukhungni samuro kisa tangai kalangmani dagio. Bo Pandit ni musuk ni Pandit a jabra no bini musuk khajak ni karawo berawoi ready hnai dagi mani ulo dukhino bini nukhungni samuro kisa tangai kalangmani dagio. Dukhi Pandit ni nok bangla muski bai lepe mani ulo goinogo gundagrok digi lagai klai tongmarok no thumui bostao dawoi goinogo busubo tlangai tonuyo tai nokhla kotorma pharirwo. To Pandit ni kokbai bo bini nok bangla rok no lepe re bakha tai bini goinogo gundag digi lagai tongmar no khawe bostao thumui bakha tai bini nokhla kotorma rok no pharir bakha. Aboni ulo Pandit bai dagi jagai buphang ma philo aboni pore Pandit bono buphang phili ni dagi jawkha. Hia dukhimuchi bo buphang phili loikrai haipano Pandit ni kokbai bo buphang philjaka. Aboni ulo jabra ranaisa muchi buphang philani loikrai ogo maikrai kheno Pandit ni nogo buphang ma phili lengjagai duma baisa nungnani bagai Pandit ni bihik no hoki sano. Bo to bohogo mai bo gri hingga ba bo lengjagai tam khlakya bo lengdak ko bohogo mai gri buphang ma philka haipano abon pore bo lengjagai tuma basapa nangar ne wan bo Pandit bihik kani hoki sani mani. Jat kusuni borok no bari habui hoki sanjakma bai Pandit ni bihik joli jagai bosaibe kok kisa banglayo. Tam hingga agin din to jat kusung lage nejini bari bitos nijini nok bari bitos ma habya aboni bagai tini bo jat kusung dutoi bini no gantio thangai bono hoki sanmani bagai Pandit ni bihik joli jagai bini bosai bai kok banglai kha. To Pandit bai bihik kok banglai mano khana oi dukhimuchi sak bai thang jat kusung mani kok no gosiui sakno saya hnai wansugo. Gar dukhimuchi bo Pandit bai bini bihik kok banglai mani kok no khana ka je jat kusuni bagai bin jat kusuni te bor kok banglai mani ga akok no khana oi dukhimuchi boni je sak bai thangno no ang jat kusuba ang jat kusung dute tini bongni bari bito se hapna mana haipana bir bung no gantio habui hoki sanmani boni jeno saya hnai gosiui nakha. Duma nungnani bagai Pandit ni bihik kusalo eba hasalo tongai hoki khidari jakma bai dukhin bokhrago hoki klai bo joli liya bo Pandit ni bihik no sorgoni mutai juk phaima haike ma
tongjago tini pondit ni bihik joli jagi bono haksak tongdatoi hoki khidari rekha কিন্তু bina hoki bini bokhrogo klai kha thiaba dukhi musi bini bokhrogo klai phano bo pondit ni bihik no joliya tamke bo niji se wan sumai na tamne pondit ni bihik no sorgoni motai jik haima haikese bo ma tongjago mane bo bono joli na karei bono motai jik haikese nuko tamunke bini bokha asuke kaham bini obotoi tongno nugui pondit ni bihik kisisa bokhao khairokma haijago amsuke hoki bokrok klaijak sedu se bobono motai haikese nugu sorgoni motai jik haikese nugu bobono joliya mane bin bokhao bin bagai asuke main mane motai sike nugu mane pondit ni bagai bin bokhao jesu respect tongma hai bihik ni bagai bomsung tongo bo motai jik haike nugu bono tai bina ma hai tong nugu pondit ni bihik ni bono kisa hamjaka mane kisa khairok ma hai bokhao phaika tai bono charanani kokrok sao tai bono kisa khairok jak ma hai ngei borok bini bosebe kok salaka je bono charna bagai mungthasuk da tong charnan pungni simi ogo ok khali khlai samo kaima nugui borok khairok jagai borok bon charna bagai kok salaka ola pondit bai pondit ni bihik dukhi muchi no charna ni bagai nogo borok chama bara ruti rok de tong nei songlai tai bono khairok jagai borok bong no kono bong chama bara ruti rok tong khoni borok bihik to student gina buji khana tini osot goti কথা মানে পড়িবই যারা কাছে হসিনি বারাত হাওয়া অম হাইনা তংমানি যে জাত কুসু জাত চিকন আমা হাইরকনে কোনো জাত কতর জাত চিকন জাত কুসু আমা কোনো রেস্টুরেন্ট অবং খাবেলাকে সায়া জাত কুসু নাই जों बर' मा नलाय माने साकनां yang लाय माने जे जातै साइमान मन जे जातै खाइमान लाय माने अम हाइ साया स्टुडेंट तामुनके बरक नि बखा एबा गियान से कतरना नांगो तो स्टुडेंट सनारो अचाक तानो तासेनंनि टेक्स्ट बयनि पढिवै फार्स्ट टु लास्ट बार पढिवै काहामके बिनि कथमानो बुजिदि ते बिनि कक बुखानो काहामके बुजिदि ताइनर बिनि कक मां न कासे करे पढिदि स्टुडेंट ताइ कक सोंमारक ना कक थाइसा बाय एबा किसा बाय किबिल जाकनाय ताइ सायै जाजाकनो सायै नाहारि सिजाकनाय अबरनो काहामके करिना दे स्टुडेंट तो नांनो बागै तिनि आसु धरा तिनि क्लास चेतनना हामबाय।